Ko Sokola woni ko jamaaji ɗin ka quartier Kurula, tawa ɗum ka tufunde Karamoko Alfa mo Labe, woni ko finidi e mum e nde aseweere 31 lewru décembre 2022. Battane ko lajje jiwoy ɗiɗoy ɓe duuɓi mum timma 10, woni ko huuɓi e nder sumo suudu. Ko honno ɗum woni ko feƴƴiri, chef secteur nokkuure nden wonno ko sifi. Bon, ko min Bari Sirajo, chef secteur Hamdallaye 2. Bon, ko hanjum tenen 0h30, tawi lan ɗaani. E yumma an ari tappi bappa ngal, ɓe ni a suudu no sumo. Min mi tawi ko non woni. Tawi suudu non ko appartement ji ɗiɗi mari. Appartement ngo no tenen funnaange, goɗɗo no hirnaange. Donc tawi wonɗo funnaange on, tawi on ɗon jaɓi yiite. E tawi non, comment dirais-je, ka huɓɓiri ɗon, jiwo ɗiɗo no waali ɗon e chambre. Ɗon jiwo ɗiɗo ɗon luttuno nder. Min weddi ɓen, min mo ɓe laali yalti quoi, yalti, laali no yalti, yalti. Après, noddi ben koye jiwo ɗon, tawi mo yehi garde, sûreté. O ari, o ardi e sapeur pompier on, fii ɗanningol yiite ngen. Courant on arti, o ɗon yiite ngen déclenché. Selon debbo fuɗɗirɗo o appartement Liga. Ko 6 ans e mo 7 ans. Ok. Oya no wiyee Maymuna, oya no wiyee Salimata. Ɗo haray kadi kala ko wonnoo ka nder suudu, fus mi waawi yaltinde, sinaa ko min mo ɓe amen ko ɓornii ɗo kon. Ɗum non mi waawi yaltinde, fus mi yaltaa ka nder suudu. Kala piiji ko wonnoo nder ton, fof suudu. Haray onon tigi ko ka galle ga woni ko jeyaɗon? Min tigi la waali hari nder chambre. Takko ka sumi ɗon ñan, takko appartement on. Chambre on no batti o appartement, ka yiite ngen ƴettiri ga. Ah. Ko galle ɓen. Galle ɓen. Mi fof e ƴeewi no ka morgue ɓen haldi ka alansara wattinte ka berɗe konko. E haaju goo ton, Hajja Tigi Danke, jeyaaɓe e nder ndee galle, wonno kamɓe kadi ko ɓe ɓeyditi. Kamɓe ko non woniri, ko e minuit non ni courant on arti. Appartement ji ɗin ɗo ko ɗi ɗiɗi. O appartement ka Sina an ɗo, ɓay ɓe feƴƴini. Sosojo no luwi ɗo. Inspecteur police jo mo luwi ɗo. Mo wondi ɗo e ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko nayo. Kono hari mo gardi. Ko neene boobo on tun e ɓikkoy koy woni ga, ko paykoy ɓay ɓurɗo âge on ko 7 ans makko. Mo wondi ko jiwoy ɗiɗo e goroy ɗiɗo. Mo waalodi ka danki makko ɗon e tosokoy koy ɗiɗo e ɓay ko goroy. Mo ƴetti chambre yeesoojo ton seeɗa fii koya jiwoy ɗiɗo. Jooni non ɓay fetti ka salon maɓɓe. Salon on non hakkunde makko e koya jiwoy. O yalti dogi, o feri ɓeya ka yaasi woɓɓe. O yiltitii non ndaarugol so o waaway henndaade koyɗa jiwoy kadi, kono tawi yiite ngen ombiti. On tuma o yalti ɗon, o noddi min. Ɓaa menen kadi hari meɗen waawi, min anndaa. On tuma o inni faabee lan, boobooɓe am ɓen, boobooɓe am ɓen, min fof min dogi on tan, min kadi min e taaniraaɓe am ɓen e suka wonɗo ɗo, min dogi min yalti ka yaasi. Min tawi impossible, gasataa. Yiitinji no ɗuuɗi, parce que suudu ɗum ko suudu cuuɗi ɓaawo ɗo ɗi, ko aluminium ɗumannora, ñappira. Donc sin ɗumannay taayay, taayay subata, taayay sinta, ka sinti wo, ɗum ɗo kadi no huɓɓude. Alaa ko geraaka. Ɓe noddi sapeur pompier, kono sapeur pompier ari, ɓe inni wo ndiyan, ndiyan ɗuuɗaa ka o. Ɓe waɗi o va-et-vient seeɗa. En fin de compte, to ɓe inni wo toon ngal paani ka tande amen. Kono fof fere yaltaani. Kono ɓay booboy koyɗa ɗiɗoy lutti ton, ko ɗum yurmi men. Ko nde yurmeende tawɗon men. Jiwoy koy ɗiɗoy, fii ka yiite ton. Hara ko wano marɓe hella duuɓi jelu? Ɓurɗo âge on ko 7 ans. Ko mo 7 ans e mo 6 ans mi sikki, parce que ko ɓiɗɗo makko e ɓiɗɗo neene gooto makko. Jiwoy ɗiɗoy. Ko o laamiiɗo gouvernorat on fof ɗo, commissariat ji ɗi. Ko o woni ɗo ko inspecteur. Ko on woni ben maɓɓe. Kono hari o alaa ga, himo gardi. C'est commissaire principal Bangoura Abdoulaye en service à la direction régionale de la. La nouvelle, elle est triste. C'est un incendie qui s'est produit aux environs de 23h01. Nous, nous étions au service. était planifiée par rapport à la fête de fin d'année. Donc nous étions là-bas, entre-temps j'ai reçu un coup de téléphone comme quoi notre bâtiment a pris feu. Aussitôt j'ai informé les sapeurs-pompiers, nous sommes venus ensemble. Mais arrivés, ils ne pouvaient pas. Madame qui était là est parvenue à faire sortir deux enfants, les garçons. Les filles étaient dans une chambrette à l'intérieur. Donc, elle n'a pas pu sauver les deux. Donc, les deux sont partis. La première, Salimatou Tchapi Bangoura, née le 8 janvier 2016. Âgée de 6 ans, elle fait la première année au groupe scolaire Saint-André. La seconde, c'est Meimouna Bangoura, elle fait aussi la première année au groupe scolaire Saint-André. Selon les informations que j'ai eues, que c'est un coup de circuit.